Ndabasuhuje kandi mbifuriza ibihe byiza mwebwe mukomeje kudukurikira mukomeje kwa natwe makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye ndizera neza ko mumeze neza cyane. Reka tuganire kuri aya makuru akomeje kugenda avugwa aho zabyaye amahari. Kayumba Nyamwasa mu mazi abira ashinjwa kwivugana Ben Rutabana. Imyaka ibiri irirenze Ben Rutabana hoze ari komiseri ushinzwe kongera ubushobozi mu mutwe w'iterabwoba RNC Rwanda National Congress aburi birengero. Uyu mugabo yaburiwe irengero ku itariki ya 8/2019 aho yari muri Uganda mu bikorwa byari bisanzwe bimuzana muri icyo gihugu byo gushaka uburyo yaharabika leta y'u Rwanda. Nk'uko bisanzwe ariko amakuru y'izimira rya Ben Rutabana akimenyekana, abantu benshi batekereje ko nta kabuza leta y'u Rwanda ifite uruhare muri iki gikorwa ndetse ikwiye kuryozwa iby'uyu mugabo. Bamwe bavuga ko yashimuswe akaba ari muri kasho i Kigali. Ibi ariko ntibyateye kabiri kuko abagize umuryango w'uyu mugabo barimo inshuti n'abavandimwe nabo bari mu mugambi wo kugirira nabi u Rwanda bahise bagaragaza ko ikibazo cy'ibura rya Ben Rutabana gifite abandi gikwiye kubazwa cyane, abo bakoranaga mu nzego zo hejuru mu mutwe w'iterabwoba RNC Rwanda National Congress barimo umuyobozi mukuru wawo Bwana Kayumba Nyamwasa. Amakuru yatangajwe n'abandi bari mu buyobozi bukuru bw'uwo mutwe w'iterabwoba wa RNC barimo Epimake nta mushobora warushinzwe ubukangurambaga yemeje ko Kayumba Nyamwasa yarafitanye ikibazo gikomeye na Ben Rutabana ndetse ko bishoboka ko aricyo cyabaye intandaro y'izimira ry'uyu mugabo, nka bamwe basangira ubusa bakitana ibisambo. Aya makuru kandi yashyigikiwe n'abandi barimo Tabita Gwiza mushiki wa Ben Rutabana wari komiseri ushinzwe abagore muri Canada, abandi barimo Theogene Rudasingwa, Jean Paul Ntagara, Simon Ndwaniye, Ashire Kamana. Bose bakomeje gushinja abarimo Kayumba Nyamwasa kugira uruhare mu izimira rya Ben Rutabana, bamwe bakamwita umugome, umwicanyi n'andi magambo menshi cyane. Ibi byakurikiwe n'umweyo wabaye muri uwo mutwe aho benshi mu bagerageje gushinja Kayumba Nyamwasa kuba inyuma y'ibura rya Ben Rutabana bagiye bahambirizwa, abandi barimo Leya Karegeya umugore wa Patrick Karegeya bakazinga utwabo bakitandukanya n'uyu mutwe wa RNC Rwanda National Congress. Intandaro y'umwiryane nyuma y'ibura rya Ben Rutabana, umwiryane wari usanzwe muri RNC none wagiye ku karubanda, na cyane ko inzego zitandukanye zatangiye gushinjanya kugira uruhare mu ibura rya Ben Rutabana. Byatumye uyu mutwe w'iterabwoba ucikamo ibice, igice kizwi nka Runana kiyomuraho, mu gihe no ku rugamba abarwanyi babo bari mu cyiswe P5 barimo gukubitwa inshuro umusubirizo. Amakuru avuga ko Ben Rutabana rero yahagurutse mu Birigi mu ijoro ryo ku itariki ya 4 Nzeri akagera muri Uganda bukeye. Uyu mugabo yakomeje kuvugana n'umugore we kugera ku itariki ya 8 Nzeri, ari nabwo yaje kuburirwa irengero. Ben Rutabana ufite ubwenegihugu bw'Ubufaransa yahagurutse mu Birigi agiye mu bikorwa byo gushyigikira RNC Rwanda National Congress nk'uko byari bisanzwe ari akamenyero ke, dore ko yakundaga kugira ingendo nyinshi cyane muri icyo gihugu. Aho bivugwa ko yagiye abonana n'abayobozi bakomeye cyane barimo Philemon Mateke wari umunyamabanga wa leta wa Uganda ushinzwe ubutwererane n'akarere. Nyuma y'uko Ben Rutabana aburi irengero, umuryango we wasaga nk'ufite ikikango watakambiye Kayumba Nyamwasa mu mabaruwa atagira ingano kugira ngo agarure uyu mugabo. Ibya Kayumba bimaze kwanga, uyu muryango wanatakambiye leta y'Ubufaransa ngo igire icyo ikora kuri icyo kibazo cy'umuturage wayo, ariko byose bifata ubusa. Kayumba Nyamwasa yabanjije gutuza, ntiyagira icyo avuga ku ibura rya Ben Rutabana wari usigaye afatwa nk'inkoramutima ye, ariko igitutu cy'umuryango we kimaze rero kumurenga yaje kujya ahagaragara yihakana ayo makuru, avuga ko ibyakozwe atigeze abigiramo uruhare. Ati icyanshimisha uyu munsi nuko nakongera kumubona none ari muzima kandi ameze neza, akabasha kongera guhura n'umugore we ndetse n'abana be. Amakuru avuga ko nyuma y'uko Kayumba abonye ko ibintu biri guhindura isura, yahisemo kwivanaho igitutu maze ashaka uwo agira igitambo cy'ibi byose.
akamushinja kuba ari inyuma y'ibura rya Ben Rutabana. Turayishimiye Jean Paul wari usanzwe ari umuvugizi w'uyu mutwe niwe watoranyijwe ashingwa n'inama yararinise ko ari mu bantu bake bari bazi neza banateguye urugendo Ben Rutabana mu karere kandi bakanarukurikirana umunsi ku wundi. Ibi rero binamuviramo kwamburwa inshingano ze muri uwo mutwe nubwo yakomeje kwemererwa kuva muri uyu muryango. Icyakora uyu Turayishimiye nawe yigaramye iby'aya makuru avuga ko igitangaje ari uburyo yirukanywe by'igitaraganya atanamenyeshejwe icyo azira cyangwa ngo ibyo ashinjwa abibazweho mu iperereza, byose bigasa nk'ibishimangira ko yari yaratoranyijwe mu kwitirirwa ibi bibazo byose. Amarembera rero ya RNC na mbere y'uko Ben Rutabana buri bwirengero, umwuka wari usanzwe ari mubi muri uyu mutwe w'iterabwoba wakomeje gushinjanya ubugambanyi n'ibindi bikorwa by'amakimbirane hagati y'abayobozi babo bakuru. Aya makimbirane aracyakomeje gukaza umurego ndetse ibi byagaragariye mu cyunamo giherutse kuba hifashishijwe uburyo bwa Zoom mu minsi ishize. Muri iki kiriyo cyo kwibuka Ben Rutabana bitazwi neza niba yarapfuye, abakitabiriye bakoresheje amasaha 7 cyamaze bari kwikoma bikomeye cyane Kayumba Nyamwasa, ariko urujijo ku ibura rya Ben Rutabana rukomeza kwiyongera. Adeline Rwigara mushiki wa Ben Rutabana yafashe ijambo avuga ko Ntwari Frank wari ushinzwe urubyiruko muri RNC ariwe ukwiye kubazwa iby'ibura rya musaza we. Uyu mubyeyi yavuze ko mbere y'ibura ry'uyu mugabo yajyaga amusaba kumusengera kuko ngo Ntwari yaramufitiye ishyari ashobora no kumuziza. Ati Ben yakundaga kumbwira ngo unsengere, nshobora gupfa nzira umuntu witwa Ntwari Frank kuko amfitiye ishyari rikomeye cyane. Rwigara kandi yavuze ko biteye ikimwaro kuba Kayumba yarazi neza ikibazo Ben Rutabana afitanye na Ntwari Frank ariko ntagire icyo abikoraho. Avuga ko aba bagabo bombi arabicanyi. Ati ntabwo nari nzi ko Ntwari na Kayumba batubabaza muri ubu buryo. Ati igihe Ben yaburaga twabonye uko yabyitwayemo. Ati ntabicanyi gusa, ati ndasaba abagambanyi n'abagome by'umwihariko Kayumba Nyamwasa n'umwishywa we Ntwari kugarura Ben nk'uko mwamutwaye. Mu gihe bikigoranye kumenya aho Ben Rutabana aherereye ndetse impande zose zikaba ziri kwitana ba mwana kuwateje ibura rye, abakurikirana iby'umutwe wa RNC Rwanda National Congress bemeza ko iki ari ikimenyetso simusiga cy'uko uri mu marembera, na cyane ko n'ingabo zawo zacitse intege cyane nyuma yo kumishwaho amasasu mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abakorera mu gisata kijejwe gutahukana impunzi mu Burundi bazindukiye ejo kwa gatatu mu makambi ya Rusenda na Mulongwe ari mu buseruko bwa Kongo gusaba abarundi bayabamwe gutahuka. Vedaste Ngabo yadukwirikiraniye iyi nkuru. Abakozi bane ba Ministeri y'Intwaro hagati mu gihugu n'umutekano ndetse n'iterambere rusange mu Burundi kuva ejo bari mu ruzinduko mu nkambi ya Rusenda na Mulongwe. Ni uruzinduko ruri mu rwego rwo gukangurira impunzi z'abarundi zahungiye muri izo nkambi gutahuka mu gihugu cy'amavuko kuko kirimo amahoro. Zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya Rusenda zari zimaze iminsi zifuza gutahukanwa, zirashima leta y'u Burundi yaje kuzikangurira guhunguka. Kuri icyambere twabanza tukavuga turashima Imana kandi tugashimira na leta yacu y'u Burundi kubona yaturungikiye indongozi ziza kuturaba, kuko radio ko twahora hari abahora bahunguka ku bushake bwabo, abandi bagatinya bakavuga ati Jesse nohunguka narabona inzego zivuye mu Burundi ziza kutubwira ngo dutahe. None ko badushikiye kuza kutubwira ko dutahe iwacu kwa amahoro, tugomba dutangure kwiyandikisha dutahe kuko nta muntu akwiye kuguma mu buhungiro, kuko abantu bose umuntu wese afisi yaza turuka, umuntu wese afisi wabo ko nyene nawo guma mu gihugu atavukiyemo. Kubw'Imana Claude numwe muri izi mpunzi ziri muri inkambi zivuga yuko nubwo bazikangurira gutahukanwa igihe kitaragera kuko batahukanwa bitewe n'uko umutekano ndetse no kutubahiriza uburenganzira bwa muntu bikigaragara mu gihugu cy'u Burundi. Twebwe twakiriye ubu butumwa twabonye yuko umenga kwari ukudukina ku mubyimba nyuma yo kuba twagira amakuru aturutse mu Burundi, inkuru zivuga ko